Hola amigos, ¿cómo están? Bueno, como siempre yo les digo, ver el video hasta el final se lo recomiendo para que puedan entender a la perfección todo, pero todo lo que estoy compartiendo. Una vez dicho esto, comencemos. Bueno, esta oportunidad, aquí como pueden ver en el título del video, sí amigos, sigo compartiendo más cosas o sugerencias o soluciones sobre todo lo que yo en mi canal. Perdón. Bueno, esto es cómo cambiar el sonido del puerto de tu PC, laptop, computadora, como quieras decirle, para que ya no suene el famoso tucutum, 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 algo así, ¿no? No lo limito bien, pero es lo que quiero entender para cambiarlo a otro sonido que a ti te guste, ¿no? Como el famoso Yamete Kudasai, que le vamos a cambiar de ese estilo. Ustedes pueden cambiarlo a otro estilo, yo les voy a enseñar en qué formato debe de ser, porque si no, no lo va a aceptar, obviamente. Bueno, ya le dije en pantalla completa para enseñarle el correcto funcionalidad del mismo, así que prestad mucha atención amigos. Espero sin antes, como siempre, decirles que se suscriban a mis dos canales amigos y a mi dos canal y le den a la campanita para recibir todas las notificaciones en tiempo real, ya sea en la categoría aplicaciones, programas o mucho, pero mucho más. Bueno, también no se olviden seguirme en todas mis redes sociales como Instagram, Facebook, Twitter o Patreon. Bueno amigos, ahora sí me despido, también no se olviden, me olvidaba como siempre, aquí en la caja de comentarios pueden escribir cualquier duda o sugerencia, pero yo subir nuevas cosas para todos ustedes o cualquier problema que tengan, escribirlo. Yo estaré respondiendo lo más pronto posible. Si es fácil, lo responderé de inmediato, pero si es complicado, inclusive haré un video explicando las posibles soluciones del mismo. Bueno amigos, ahora sí me despido, esto sería todo, ya les dejo en pantalla completa para que disfruten del video y lo aprecien. No se olviden darle me gusta y compartirlo amigos, muy importante. Bueno, ahora sí me despido, muchas gracias. Bueno, una vez estando aquí, solamente dan en panel de control, como pueden ver aquí, aquí está panel de control, le dan aquí en hardware y sonido, ¿vale? Le dan en hardware y sonido, le dan aquí donde dice sonido, pero aquí en la segunda opción, aquí donde estoy señalando con el mouse, le dan aquí, les va a aparecer otra ventana, aquí van a buscar la opción donde dice conectar dispositivo, ¿ves? Ahí dice conectar dispositivo, le dan ahí, lo seleccionan, le dan en examinar, cuando le den en examinar van a buscar el archivo WAP, formato WAP 9MP3. Ahí como pueden ver, aquí está el archivo, lo seleccionan, tiene que ser WAP recuerden, y ya está, le dan aplicar, aceptar y aplicar, aceptar, ahí está, ya estaría ya. Por si acaso van a volver a seleccionarlo, le den aplicar como les digo, ahí está, aplicar, ya está amigos, aplicar y aceptar. Y si gustan, también le pueden dar aquí donde dice desconectar dispositivo. Desconectar dispositivo. Ahí está. Le dan y lo seleccionan y vuelven a buscar el archivo. Recuerden que tiene que ser formato WAP. Aquí le dan aplicar y aceptar. Bueno, amigos, esto sería todo. Ahora sí, cuando meten su USB va a sonar un sonido. Bueno amigos, muchas gracias.